राजा देफ्रा सानि जोंनि न'खरा फैनाय आंखौनो खास'गै आंखौनो माबागै आं आखौ फैलाय फैयो गुदुं नायसि दंमानि ओमफ्राय आजा गन्दानि रावबो बाहामबा आंनि बुहुमनि फैनाय धोरोमा सानांबायफोरा मुस्तफिलफोरा para angkai rakyat para ane bumangkai nodi mendorot mereka. Bapa nih bumangkai bu ada. Aku mana ini ta? Orang tuh nanya musuh saya kulmaliang. Sini anu matunai. Orang nanya mani. Ambai. Oi, salah. Ayo.